Kardom, lasi puthot neli dak Diphu STLAC dak Langherang a-polling alongsi neli arjapon thulo, lasi pini neli karjapon, lasi penang o nelitum apherangke atum aphan sitame birta ripon longlo, West Karbi Anglong sitame birta ripon longlo, lasi non puthot ilitum dam thulo nang, laso aputhak ilitum Howraghat STLAC along nelitum apherangke Longbamon Ingti alangliphan le arjupon thulo nang. Longbamon, hadak abang Howraghat LAC along kejokpon kosonson angdenglo non abang ke? Non amat ke 30% an joklo jo, dak Howraghat LAC la Korkanthi, almost 14 nong Korkanthi along non dak Samelangso, Sangthi a-PS alongsi non neli dolo. Ladak 30% abang ke non amat birta kelong nelitum thekpon long 30% abang ke jokbomlo. Amat ke ingsamjin lang. Ante la hadak abang botor bokan kosonlo, mesen ma? Oh, no, penap adap ladak 7 o'clock pensi kecheng, 7 o'clock pen abang ke pu arvi jangsi ason kedo. Ta non abang mate pu arni nangketholo jo, non rat atum sitame aning arong pu asonsi thekpon longlo. Ante hadak abang 30% abang non abang ke jokpon longlo. Oh, 30% abang jokpon bomlo. Oh. La tangda prang ya asonsi nelitum thekpon long he ladak ta. Oh, neke sorkar pen kepathikpon abang ke baji 5, arni tili pulo ta baji 3 pensi tangdetji ason ladak abang ke. Lasi ante hadak abang ke baji 4 angbong alongsi tangdetji lapusonsi Howraghat STLAC along abang ke doponlo kadi. Oh, kalang lo, ahok lo. Hadak abang botor bokan abang ke non ke arni keso klang ma arve jangsir abotor si dopon bom la? Arve abang ke pu jangsir abang hamelo, non abang ke arni so klang asonlo jo. Oh. Botor abang ke mesenlo. Nangliphan kejutsi nang-arjupon ingtung, ante hadak abang non ingsamjin atum alongsi do ma, suluk sodak lapuson kopine dopon ma? Non amat ke suluk sodak abang ke ave ingsamjin. Lapen ladak kopine party kepathe pen kopine pen alam, kopine alam lason do ta ave. Thangta ave, rat atum aning ingsamjin pensi jokpon longlo. Non amat ke. Nanglitum Howraghat STLAC along abang ke kopi a-polling lo? Non neli karjapon abang ke la Sangthi a-PS. Sangthi. Samelangso. Oh, Samelangso ke di. Oh, kalang. No. To ante laso pini kejutsi nangkarjulo Karbi Anglong News aphan, laso aputhak nangli ahin pen non vote kejok abangphu bangphi atum aphan pi message pi ingtung nangli ahin pen, ilitum Karbi Anglong News pen. Non amat neli ahin pen message kepi kangtung abang ke lalo. Kedamtang pen ko-an nelitum sitame kadokave ta vote a-right dolo, vote chejokdunlo ingsamjin ta, lason thakthaksi penang le thos ta kadokave solangdo arat aphan ta isi kechoningrilo neli ahin pen ta. Ingsamjin pen mena mena vote chepanhok ipin pen ador keso a-vote abang ning kangsam ning aklong pen munchi pame si abangphu ingvaidunsi jokdun nangji pusi neli ahin pen abang ke choningriponlo. Oh. Kardom, lasi Longbamon nangliphan sitame lapuson Karbi Anglong News aphan birta nangpachinipon thek apot, lasi kadokave aphan sitame nelitum pherangke atum pen atum aphan sitame Karbi Anglong News pen kardom chepajirlo, halapu West Karbi Anglong sitame, Niyang Karbi Anglong sitame hadak abang ke botor bokan kaheno abang angthek si non abang ke dopon bom pusi pu, lasi non Howraghat abang ke Howraghat STLA abang ke ketang dapprang aphansi dak abang ke chesik bomlo pusi nelitum pen dak nelitum a-correspondent atum pen birta nangpale bomlo, lasi neli ahin pen kardom chipilo, lasi kardom.